Dwi'n meddwl bod o werth o, bod o yn ddrud, dwi'n meddwl bod o werth o i chi gael mwy o sgiliau a gradd ar ddiwedd y dydd. Achos wneith o fynd â chi lot bellach, de. A mae hefyd wedi gwneud i ddysgu lot fwy o rhyw hyn fydd, de, a neu fi fwy annibynnol. So, dwi'n meddwl bod o werth o ddiwedd y dydd, de. Ar y dechrau mae rhywbeth brawychus gorfod mynd i'r rôl newydd a cyfarfod ffrindiau newydd, ond mae'r profiad yn rhywbeth cofiadwy a da chi'n datblygio ddydd i ddydd a creu ffrindiau newydd. I ddechrau, ofn bawb, o'n i ddim yn siŵr beth i wneud, ond gweud ti rhyw awr mewn i jyst eistedd lawr yn stafell yn gwneud waw lle dwi nocio dros y pawb. A nes i jyst syndod faint mor neis yw pawb a faint mor... Wel, so mae pawb yn clicio a fel, mae pawb yn wedi sefyllfa, ydyn nhw. Tywydd cyntaf fi yn y brifysgol oedd o'n eitha hectic o'n i wneud lot o ffrindiau newydd, pawb yn cyfarfod ei gilydd. Oedd yna lot yn mynd ymlaen, dim rili'n cofio y 2 mis cyntaf, cos yna gymaint o pethau yn digwydd a mae yna cyfleoedd i wneud lot o pethau gwahanol efo chwaraeon neu be bynnag yw hobbyau chi. Fi'n hoffi byw yn annibynnol, wneud beth fi eisiau. Ond ie, mae dy fod yn neis beth prynu bwyd. Sa'n hoffi prynu bwyd. Allan o arian hunan fi. Ond popeth arall fi bod yn iawn, ie.